Bhfuil Gaelic agat? Bhfuil Gaelic agat? Tá. Níl. Tá. Níl. Gaeilge. Gaeilge. Bearla. Bearla. Gearmáinis. Gearmáinis. Iodáilis. Iodáilis. Fraincise. Fraincise. Spáinnis. Spáinnis. Breatnais. Breatnais. Gaelic. Gaelic. Tá Gaelic líofa agam. Tá Gaelic líofa agam. Tá beagán Fraincise agam. Tá beagán Fraincise agam. Tá má foghlaim Gearmáinise. Tá má foghlaim Gearmáinise. Níl mórán Iodáilise agam. Níl mórán Iodáilise agam. Bhfuil Gearmáinis agat. Bhfuil Gearmáinis agat. Tá Breatnais líofa agam. Tá Breatnais líofa agam. Tá beagán Iodáilise agam. Tá beagán Iodáilise agam. Tá má foghlaim Gaelic. Tá má foghlaim Gaelic. Go dtí na teangaithe tagad. Go dtí na teangaithe tagad. Tá Fraincise agus Gearmáinis agam. Tá Fraincise agus Gearmáinis agam. Tá Iodáilis agam, ach ní léon Spáinnis agam. Tá Iodáilis agam, ach ní léon Spáinnis agam. Ní léon Fraincise nó Spáinnis agam. Ní léon Fraincise nó Spáinnis agam. If you tell someone that you're learning a language, you might be asked, where? Cahet. Cahet. Here are some possible answers. Ón telefís. Ón telefís. Ón radio. Ón radio.
Ag rangíthe. Ag rangíthe. Ó ístépine sa bhaile. Ó ístépine sa bhaile. Tá má foghlaim Fraincise an telefís. Tá má foghlaim Fraincise an telefís. Tá má foghlaim Gearmáinise ó ístépine sa bhaile. Tá má foghlaim Gearmáinise ó ístépine sa bhaile. Tá má foghlaim Iodáilise ag rangíthe. Tá má foghlaim Iodáilise ag rangíthe. Tá má foghlaim Breatnaise an radio. Tá má foghlaim Breatnaise an radio. Another useful phrase is a diggin' to. Do you understand? A diggin' to. A diggin' to Gaelic. Tiggim. Yes, I do. Ní higgim. No, I don't. A diggin' to Gaelic. Tiggim. Yes, I do. Ní higgim. No, I don't. Go dtíon seolú tugad. Go dtíon seolú tugad. The numbers a híon, a dá, and a cethair change when counting things. Listen carefully. Changi awen. Rahangi, Chvi hangi. kirahangi, Quick hangi. shehangi, Changi awen. rahangi, Chvi hangi. kirahangi, Quick hangi. shehangi. The numbers 2 to 6 cause a shevu in most words following them that begin with a consonant. Changi awen, one language, but yehangi, two languages. Here are some other examples. Pinta awen, 1 pint, but chvi finta, 3 pints. Doras the wine, one door, but kiragaras, 4 doors. Bujal awen, 1 bottle, but quig wijal, 5 bottles. Cafe a wine, 1 coffee, but she cafe, 6 coffees. You'll notice that the singular form is used after numbers in Irish. Changaha, languages, but yehangi, 2 languages. Trí fanta. Trí fanta. Sé wijal. Sé wijal. Chaffe. Chaffe. Cera hebla. Cera hebla. Quig gratis. Quig gratis.